Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ne buyurdu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin için bir örnektir ve usve-i hasenedir. Geçen hutbelerde bu konuyla ilgili şeyler söylemiştim. Allah'ın zikri konusunda onun ibadetin standartlarından bahsedildi. Ben düşünmüştüm ki önce Allah'a olan sevgi senden bahsettikten sonra ikincisi ibadet konusunu alacağım. Ama bunlar iki konu o kadar iç içeydi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah sevgisine bahsedince kendiliğinden onun ibadeti de bunun içine bu konuyu iç içe olduğu için onu da beyan ettim. Ben birkaç şey bugün tekrar söyleyeceğim. Ben geçen hutbede söylediğim gibi onun ibadetin intihası, nihai noktası Allah sevgisidir. Allah-u Teala onun sevgisini Kur'an-ı Kerim'de nasıl beyan ettiyse onu geçen hutbelerde ben söyledim. Allah şöyle diyor. Kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin de ki benim ibadetim, benim kurbanlığım, benim ölümüm ve benim hayatım hepsi Allah içindir. Ki o bütün alemin, kainatın ve alemlerin Rabbidir. Benim söylediğim gibi bu ayeti ben önce de kaç kere bundan önce hutbelerde de elle aldım. Onun için onu tekrar onun üzerine konuşmama gerek yok. Allah-u Teala fattabi uni yuhbibkumullah yani ey insanlar bana tabi olun ben Allah sizi seveceksin. Böyle demekle Allah-u Teala biz de bu standartlara uymaya çağırdı. Yani Allah-u Teala dedi ki eğer siz Allah sevgisi istiyorsanız bana tabi olun. Bunun neticesinde Allah-u Teala da bunun meyvesini verecek de sizi sevecektir. Ve Allah-u Teala bize bunu gerçek manada çaba gösterin demektedir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ve ibadet konusunda bize birçok emir vermiştir. Bir yerde dedi ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ben cin ve insi bana ibadet etsinler diye yarattım. İşte önceki ayet yani fattabi'uni ayeti sonu anlatmak istiyor ki eğer siz bu doğuşunun dünyaya gelişinin maksadını eğer elde etmek istiyorsanız ama bana tabi olun. Çünkü ben buna uydum ve Allah sevgisine nail oldum. Allah-u Teala buyurur ki ya eyyühen nasu
Ya eyyühen nasu ubudu rabbakumul-lezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Siz Rabbinize tabi olun. O sizi yarattı ve sizden öncekileri de yaratan O'dur. O Allah'ın takvayı elde etmek için, ona yakınlaşmak için ibadet şarttır. Ve bu ibadet standartlarının yükseltilmesi gerekir gitgide. Ya eyyühellezîne Ya eyyühellezîne âmenû irka'û vescudû va'budu rabbakum vef'alul hayra leallekum tughlibûn. Eğer iman edenler rükûa varın, secde gidin ve Rabbinize ibadet edin ve güzel işler yapınız ve feraha ulaşmanız için, felaha ulaşmanız için. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer bize emir verdiyse kendi amelleriyle onun nihai şeklini bize gösterdi. Ve dedi ki eğer siz bana tabi ancak bu standartlara varmaya çalışmakla tabi olduğumu bana tabi olduğunuzu o zaman ispatlamış olursunuz. İşte bizim ibadetlerimiz, dualarımız ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem usvesine uymakla olacaktır. Ve sadece gösterişle bu işler yapınca bu meyve vermeyecektir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında birçok örnek verdim ve birkaç örnek daha vereceğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ibadetinin hiçbir her imkanını değerlendirirdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kendisi dedi ki ben uyusam bile benim kalbim uymaz. Ve bize de telkin etti ki Allah-u Teala hep gözünde olmalı. Hep sizin tercihiniz olmalı. Ve ibadet konusunda kendine çok inceliklerle kendini sorgulardı. Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde bir çarşaf üzerine veya seccade üzerine namaz kıldı. Onun üstünde bazı resimler vesaire vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu camiye götürün ve onun o üstündeki o resim falan olmayan o çadırını veya çarşafını ve örtüsünü bana getirin. Çünkü bu benim kullandığım örtü o namazdan dikkatimi çekebilir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz dedi ki ben bunun uzundaki izler olanlar görürdüm ve ben korktum acaba bu beni bir imtihana sokmasın. Hazreti Veliullah Şah diyor ki bu şu demektir ki işte sade örtünün olması lazım. İnsan zihni geliştikçe insan böyle sade elbiselere meyleder. Bugünlerde görüyoruz ki gelişmiş insanlar elbiselerde sade renkleri tercih ediyor. Ama bazı kimseler görüyoruz ki sadece elbiselere bakar. Namazda istigrak yani şarttır. Yani namaz içinde namazda kendini kaybetmesi şarttır. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle şeyler için emretti ve bundan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar Allah ibadetine önem verirdi. Ve en ufak bir iş, onun dikkatini dağıtacak en ufak bir şeyin olmaması gerekiyordu. Mesela resim olmamalı ve aslı bir
bir evde perdelerde asıl ise onun üzerinde resimler vesaire olmamalı, dikkati çekecek şeyler olmamalı. İşte böyle resimler ve böyle çadırların olmasını men edildi ki böylece insanın namaza olan ilgisi ve teveccüsü azalmasın. Cafer bin Muhammed babasından rivayet ediyor. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha soruldu. Emin de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yatağı nasıldı? Hazreti Ayşe şöyle dedi. Deriden de içinde hurma, dallar vesaire vardı. Ve bir dedi ki bir şeydi içinde hayvanların şeysiyle kıllarla falan içindeydi. Ben bir keresinde onun bu yatağını ikiye katladım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha iyi, daha yumuşak olsun diye, yatak daha yumuşak olsun diye ben o gece onu ikiye katladım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rahat uyusun diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah uyandı bana dedi ki sen bu yatağı ne yaptın? O da dedi ki ben işte şöyle bunun bu biraz yumuşak olsun diye böyle ikiye katlayıp koymuştum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır onu eski hale getir. Çünkü ben bu ibadete engel olmasın diye veya olur diye korktum. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ibadetine hiçbir şey engel olamıyordu. Buna rağmen de çok titizdi bu konuda. Ve Hazreti Savda radıyallahu anh bu rivayette Hafsa beyan etmiştir. Hazreti Savda şöyle diyor radıyallahu anh ben bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasından namaz kıldım. O rukuğa gitti. O kadar uzundu ki ben burnumu tuttum ki oradan bir kan akmasın. İşte insan sevgilisini varınca onun kapısını bırakıp gitmek istemez. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de durum buydu. Bir sahabi diyor ki ben Resulullah'ın namazı kılarken gördüm. Öyle ki sanki değirmen içinde çalışıyormuş gibi ondan bir ses geliyordu. Yani Resulullah'ın namaz içinde ve dua hali bu şekildeydi. Hazreti Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle beyan ediyor. Ben binekte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkasındaydım. O şöyle dedi. Ey Muaz bin Cebel yani ya lebbek ya Resulullah dedim. Ve bugün saadetimdi dedim. Ve tekrar dedi ey Muaz bin Cebel az yürüdükten sonra ben tekrar aynı kelimeleri tekrarladım. Resulullah aleyhi ve sellem biraz daha ilerledi ve dedi ki aynı kelimeyi tekrar Resulullah dedi ki ey Muaz bin Cebel ve ben de aynı kelimeleri tekrarladım. Resulullah aleyhi ve sellem dedi ki biliyor musun Allah'ın kulu üzerinde ne hakkı vardır? Ve sonra dedi ki ibadet onun haktır ve kimseyi ona ortak koşmamak Allah'ın haktır. Sonra tekrar dedi ey Muaz bin Cebel ben de lebbek dedim ve Resulullah dedi ki sen kulların Allah huzurundaki hakkını biliyor musun? Ve sonra dedi ki ben dedim ki Allah ve peygamberi daha iyi bilir. Resulullah dedi ki böyle ibadet eder, bu şekilde ibadet ederince onlara azap vermemek kulun hakkıdır. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın kendisi sadece bu standartlara ulaşmadı. Bize de o standartlarla elde etmeyi emretti ki böylelikle biz de azaplardan kurtulalım. Mesih İmam şöyle buyurmaktadır. Peygamber
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Şerif'in işaati yayılışı için memur edildi. Kur'an-ı Kerim nasıl kesinse o şekilde onun sünneti de tevatürlü değil ve o da kesindir. Yani işte üst üste olan sünnet. Nesilden nesile geçen sünnet. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisini kendi eliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı namaz için emredildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bu emrini kendi fiil ile gösterdi ve fiilen sabah namaz vaktindeki rakatını ve akşam ve yats ve diğer namazların rakatlarını gösterdi. Aynı şekilde haccı şeklini gösterdi ve kendi eliyle binlerce ashabı bunu üzerinde kaim edip bu sünnetini gösterdi. İşte bu taamül yani bu taamül üst üste ümmetine devam etti ve bu işte sünnettir. Hadis çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun da yazılmadı. Onun için bu ihtimam gösterilmedi. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti ve hadisini arasında bir mukayese ediyordu ve dedi ki eğer önce sünnettir sonra hadistir ama bir hadis eğer Kur'an ve sünnete çelişmişse o hadis de kabul edilecektir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emir edilenleri kendisi onları uyguladı ve sadece kendisi uygulamakla kalmadı. Ashab-ı kiramın da bunu alıştırdı ve bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eğitimi neticesinde ashab-ı kiramın bu örnekleri bize ulaştı ve onların da ibadet standartları gitgide yükseldi ve Allah sevgisi standartları yükseldi. İşte bu usve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kurduğu, gösterdiği usvedir ve onun ashabını gösterdiği usvedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd konusunda çok telkinde bulundu ki bu kılınmalı. Hazreti Müslim yazıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu namazı o kadar severdi ki bu nafile olmasına rağmen nafile olmasına rağmen gece dolaşıp bakardı ki kim teheccüd kılıyor. Ve nereden namaz sesi geliyor diye onu incelerdi. Bugün de insan birisinin namaz konusunda ve namaz kılıyor musun ve mescitte gelip namaz kılman lazım dediğinde o insanlar kızıyorlar. Bu bir kişisel bir sorunumuzdur. Siz niye soruyorsunuz? Cemaat nasıl bize bunu sorabilir? Bu bizim ve Rabbimiz arasındadır. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi teheccüde bile gidip de bakardı kimin kılıp kılmadığını. Bir keresinde Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'dan bahsedildi. Ve onda bu çok iyi insandır, çok güzellikle taşıyan bir insandır. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki iyi bir insandır ama teheccüd kılmak şartıyla. İşte o gençti ve teheccüd konusunda zaaf gösterirdi. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah-u Teala gece kalkıp teheccüd falan kalk hocaya merhamet etsin ki eğer onlardan birisi uyanmayınca diğeri onun üzerine biraz su serpip onu uyandırsın. Eğer erkek önce uyandıysa o hanım önce uyandıysa o erkeğini yüzüne biraz su serpip uyandırsın dedi. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hanım için kocasına karşı edepli olmayı ve ona saygı göstermeyi emretti. Ama teheccüd vaktinde bakın bunu bu şekilde davranmasını istiyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki gece kalkmak nefsi düzeltir. Bundan dolayı
Ve işte bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ister 2 rekat teheccüd kılın mutlaka kılın buyururdu. Daha sonra hadislerden anlaşıldığı gibi Allah-u Teala gecenin son vaktinde en çok dünya semasına yaklaşır. Ve bunun için teheccüd namazı ne kadar önemli olduğu anlaşılır. Şüphesiz Allah'ın lütfuyla insan necat bulacaktır. Kendi amelleriyle değil. Çünkü en büyük amel eden ve en çok Allah-u Teala'ya itaat eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile amellerine güvenmezdi bu konuda. Ben önce de söyledim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe ve diğer sahabe söyledi ki yani onlar sormuşlardı ki sen amellerle başlanacaksın, cennete gireceksin. O dedi ki hayır ben de Allah'ın lütfuyla cennete gireceğim. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir insan ki onun en soluğu, her adım attığı, onu uyması, onu uyanması, her hareketi ve hareketsizliği ve onun işlerine gitmesi ve hatta ihtiyacını gidermesi için gitmesi bunlar hepsi Allah içinde. Eğer o böyle diyorsa ki ben Allah'ın lütfuyla başlanacağım, o zaman diğer başka kim diyebilir ki ben amellerle başlanacağım diye iddiada bulunabilir. Resulullah her amel ibadeti ve bu konuda Allah-u Teala bize söyledi. Birisi diyebilir ki onun her hareketi nasıl ibadettir bilinmelidir ki bu doğrudur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her fiil ibadeti değil. Eğer eylemi ibadeti ama onun dışında bu makam kimseye nasip değildi. Çünkü onun her eylemi Allah içinde ve Allah için olan her şey ibadettir. Diğer birisinin her fiili, her yaptığı ibadet sayılmaz. Lakum fi Resulullahi usvetun hasene Allah buyurmaktadır. Yani sizin için bu peygamber için de güzel usve vardır, örnek vardır. İşte bu demek değil midir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi ameliyle neyin caiz olup olmadığını ve müstahsen olup olmadığını, mekruh olup olmadığını, helal olup olmadığını göstersin. Bu demek değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir işi beyandır. Onun namaz kılışı sadece Allah'ın emrinin yerine getirilmesi bununla beraber bu bir ilan idi ki bu farzdır ve bu sünnettir ve bu nafiledir ki Allah'a yaklaştıran şunlardır ve onu yemek yemesi gösteriyordu ki şu haramdır, şu helaldir ve o eğer bir şey yemediyse o yemeğe değer değildir. İşte Resulullah her fiili amel namuneydi, örnek idi. İşte onun için her şeyi o ne kullanıyorduysa o da ibadeti ve neden men ediyorsa o da ibadet idi. Kısacası her emri ibadeti çünkü Allah bunu söyledi. Mesela bir keresinde ikindi namaz vaktinde o ikindi vaktinde çok gecikme namaz kıldı. Bu gecikme yapması bile ibadeti çünkü şunu anlatmak istedi ki eğer o anlatmak istedi ki insan eğer ilk vakitte namaz kılamadıysa o zaman son vakitte yaklaştığında namaz kılsa o da namazı geçerli olur. İşte konusu onun bu her şey yaptı, her şeyi ibadetti. Buna rağmen diyor ki ben Allah'ın lütfuyla cennete gireceğim. Ancak bizler ki bizim amellerimiz çok azdır ve biz nasıl diyebiliriz ki biz cennete amellerimiz gireceğiz. İşte bu gösteriyor ki Allah'ın lütfunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ve bu lütuf ancak sadece boş laflarla elde edilemez. Ama işte
Ama bu ameldir ve Resulullah sünnetin uygulama çalışmak, ibadeti seviyesini yükseltmeye çalışmak. İşte bunlar önemlidir. İbadet Allah sevgisinden mümkün değil ve Allah sevgisi ibadet olmaksızın mümkün değildir. Hazır diyor ki birçok dua ediyor ama onların gözleri, onların sinesi, onların kalbi, beyni başka yerlerde olur. İçinde o gereken sevgi bulunmaz. Allah için o sevgi olmaz ve bunun neticesinde çünkü bu dua ile paralar bunlar yürüyor. Onun için böyle bir dua sadece bir zahiri bir duadır. Bu insanın böyle bir insanın gözleri yaşarmaz, kalbi yumuşamaz, kalbi erimez. Namazda bir beyinde bir teveccüh olmalı ve o sinesi açılmalı ama bu şartlar olmayınca onun havası işte tozun havada uçtuğu gibi uçup gidiyor ve kabul olmuyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiğinde onun sinesinde, onun içinde bir tencerenin kaynarcasına sesler gelirdi. Ama birçok kişi kibirli olup duada ağlamayı istemez. Namazda işte rikkat edilmesi de önemlidir. Bunun için de insan çaba göstermeli. Bunun için Mesih-i Maud Aleyhisselam dedi ki en azından işte ağlar gibi işte yüzünüzü yapın, zahiri şeklinizi o hale getirin. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nerede? Benim ibadetim standartlar şunlardır ve Allah'a şükür ediyorum ve Allah'ın lütfu beni koruyacaktır ve ben ona şükür etmek için ben ona ibadet ediyorum. Eğer ben şükreden olmasam Allah bilir ne muamele yapacaktır. İşte eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi insan ki o takvaların salih kimsenin reisidir. Eğer o amellere bu kadar önem veriyorsa o zaman diğer insanlar nasıl siz bir şeyler elde edeceğini düşünüyorlar. Ben bağışlanacağım diye bir düşünüyorlar. Bu kafirin sözü olur. Bu şekilde müminin sözü olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zikri ilahi Allah zikrederdi. Bu konuda Hazreti Müslim şöyle diyor. Zikirlerden birisi uyurken ki zikirdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyurken Ayet-ül Kürsi, İhlas Suresi, Falak ve Nas surelerini okurdu. Bunlar 3 kere okur, ellerini üflerdi ve vücudunu sürerdi. Ve nereye kadar eli varabiliyorsa onu sürerdi. Bu Peygamberin sünnetidir. O hangi işi, dini işi kabul edip onu hep daimi olarak onu yaptıysa o Resulullah Aleyhisselam sünnetidir. Çünkü Resulullah bunu da hep yapardı. Onun için bu sünneti de her Müslüman uymalı. Ve hayatının önemli parçası haline getirmeli. Ve bu önemli değildir de düşünmemeli. Ve bunu bıraksak cehenneme gitmeyiz veya sadece bunu yaparsak bu bizi cennete
götürür diye düşünmek de doğrudur. Farzları da yerine getirmemiz lazım. Bazıları bana da mektup yazıp diyorlar ki ufak bir zikri söyle. Biz onu yapınca içimizde iyilikler yerleşir. Ve bizim işlerimizde düzelir. Allah'a yakınlaşalım. Asıl olan ibadet etmektir, namazlar kılmaktır. Eda etmektir namazlar. İşte namaz da Allah huzuruna varmak ve onun standartlarını yakalamak bu önemlidir. Ondan sonra nafileler değil, ondan sonra Allah'ı zikretmektir. Ancak güzel ahlak ve amellerin işlenmesi onlar önemlidir. İnsan yüce ahlaka sahip olmalı. Allah-u Teala yakınlaşmak için ve meselelerini çözmek için ibadeti ve Allah'ın her emrine uymak önem verilmesi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki sünnetini tam manası uyulması önemlidir. İşte biz zikri bırakırsak cehenneme gideriz veya sadece zikir bize götürür cennete. İkisi de yanlış düşüncedir. Namaz şarttır. Farzların yerine getirmesi şarttır. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi insan eğer bu zikirlere muhtaç ediyor, biz niye diyelim ki biz bundan özgürüz ve onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyurken Ayet-el Kursi ve Kul İhlas suresi ve Falak ve Nas surelerini okurdu. Bizim Hazreti Musleh Maud bazı diğer konularda da dikkatimizi çekti ve şöyle diyor: her kim din önderi ise onlar zannederler ki bizim ibadetlerimiz başkalarından daha fazla olmalı. İşte bazı alim kendine diyorlar ve dini örgütlerin reisi olurlar. Onlar başkalarından ibadetlerinin fazla olmalı diye düşünürler ve bunun için de işte sunilikle bir şeyler yapmaya çalışırlar, yapay yöntemleri izlerler. İşte bazı siyasi lider de bunu yapar. Bazı örgütlerin başkanları bunu yaparlar. Onlar göstermek isterler ki biz sizin için örneğiz. Örnek olmuşuz. Nitekim bundan dolayı onlar gösterişi devreye sokarlar. İşte Müslümanlar ve gayrimüslim liderlerde de böyle şeyler bulunur. Eğer birisi Müslüman ise onun onlardan bazıları abdest alırken uzun böyle uzuvlarını yıkarlar. Hatta bazen derler ki işte vuzu abdestin katıralar dahi, damlalar dahi elbise ve vücuda düşmemeli ki onunla da elbise kirlenir ve vücut kirlenir. İşte eğer birisi Allah sevgisi için böyle şeyler yapıyorsa ayrı bir konuda, ama insanlara böyle bunu göstermek için yapıyorsa ve uzun tesbihler elinde tutup zikirler çekiyorsa ki insanlar beni maşallah ne iyi birisi zannetsin, bu yanlıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkesten daha çok muttakiydi ve onun gibi ne insan gelip gittiğine geçti ne de geçecektir. O bu konularda işte bu tür tekellüflerden, bu tür yapay yöntemlerden uzaktı o. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: ben namazı bazen kıldırmaya başlıyorum. Namaz uzun kıldırmak istiyorum ama bir çocuğun ağlama sesini duyunca aklıma şey geliyor, bu çocuk annesini belki zora sokar, onun için arkamda namaz kılan annesini zora sokar, onun için ben namazı kısa keserim. Ama bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu devredeki sufiler vardır, onlar
onlar derler ki biz namaz içinde o şekilde öylesine kayboluruz ki biz sağa sola hiç haberi olmaz. Ama bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tür yapay yöntemlerden çok uzaktı. O Allah-u Teala o insanlardan hiçbir şey istemiyordu. O Allah-u Teala'dan azmeti istiyordu, yücelik isterdi. Onun için o bu şeylerden uzaktır. İşte bunu kim yapabilir? Bu gösteriş kim? Allah-u Teala değil de insanlar birilerini yüceltir. Düşünceni sahipse onlar bu tasannu yaparlar, bu gösteriş yaparlar. Ama işte kim Peygamber Efendimiz'in sünnetini tabiyse onlar da hani Resulullah gibi bir sadelik vardır. Bir keresinde bir sahabi soruldu ki Peygamber Efendimiz ayakkabılarla da namaz kılıyor muydu? İşte az önce ikindi namazla ilgili söyledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte sadece Allah gözümüzün önünde ve sadece onun rızası onun planında olunca bu tekellüflerden insan uzak olur. Nitekim bu sahabi dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabılarla da namaz kılıyordu. İşte bundan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bu kulfetlerden uzak olurdu. Ama Müslüman bugün o kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den İslam öğretisinden uzaktır ki eğer birisi böyle ayakkabılarla namaz kılarsa hemen gürültü koparırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte bir olayı değerlendirip bir olaya göre, duruma göre davrandı ve hayatında kulfet yoktu, böyle tasannu veya gösteriş ve yapaylık yoktu. İşte bugünlerde de yapılıyor. Bana geçen bir mektup yazdı ki Pakistan'da bir gayri Ahmedi namaz kılarken dedi ki onunla tartıştı. Ahmedi dedi ki sen zaten namaz kılmıyorsun, sen niye tartışıyorsun benimle? O dedi ki ben kılayım veya kılmayayım. Sen çünkü Müslüman değilsin, Kadiyanisin. Onun için sen ne namaz öğrenebilirsin ne kılabilirsin. İşte kısacası eğer temizse onunla namaz kılmakta bir beis yoktur. Bunu söylemekle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir iyilik ve ihsanda bulundu. Ve işte kısacası kimler külfetleri tercih ediyorlarsa onlara böyle şeylerden örnek almalı Resulullah'ın böyle tutumundan. İhlas ve coşla namaz kılmak, vuzu abdestle kılmak ve namazı şartıyla eda etmek bunlar önemlidir. Resulullah diyor ki kul ve Allah arasında bu bir görüşmesidir. Mümin Allah'ın rengiyle renklenir bu ibadetle. Resulullah cemaatle namaz kılmayı çok önem verirdi. Bir keresinde kör bir sahabi geldi. Dedi ki Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben uzaklardayım ve camiden uzaktayım. Ve camiye gelirken çok zorlanıyorum. Bana izin verirseniz ben yağmur vaktinde ben namaz kılayım, evde namaz kılayım. Medine'de bazen yağmur yağdığında su olurdu ve zor su gelirdi. Ev duvarlarını korumak için orada insanlar taşlar koyardı ki bu duvarları yağmur suyu duvarlara değil de taşlara düşsün. Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü ben yola gelirken zorlanıyorum, taşlara çarpıyorum. Acaba ben namaz kılabilir miyim? Evde mescide gelmeyeyim.
Resulullah ona izin verdi. Sonra o gittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashaba dedi ki onu geri çağırın. O geri geldi sahabi. Resulullah sordu sen evine kadar ezan sesi geliyor mu? O da evet Allah'ın Resulü'nün ezan sesi geliyor. Bunu Resulullah dedi ki eğer ezan sesi sana geliyorsa o zaman ister eve cami gelmek ne kadar zor olursa olsun gel. Mesela ben tekrar söylüyorum ki Allah sevgisinin ağaçları ve meyveleri size verilecektir. Allah sevgisiyle olacaktır. Ve burada ibadet işte eğer bir durumda Allah-u Teala hep aklındasın ve o asıl ibadettir. İnni lakum minhu nazirun Beşir buyurulmuştur. Ben sizler için Allah-u Teala tarafından hem uyarıcıyım hem de müjdeleciyim. Masih Musa şöyle buyurur. Çünkü bu tam ibadet, halis Allah ibadeti bu çok büyük bir iştir. Ve insanı bir usve husne olmak üzere bunu yapamaz. Ve kuvvet-i kudsinin tam etkisi altında olmadan bunu yapamaz. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben onu Allah tarafından beşir ve uyarıcı olarak geldim. Eğer siz bunun bana tabi olursanız ben o zaman sizin müjdeler vardır. Ve eğer bana uymazsınız o zaman büyük zorluklarla karşı karşıya ve sıkıntılarla karşı karşıya kalacaksınız. Peygamber Efendimiz usvesi biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdeleyici olarak kabul ediyoruz. Ama biz onun müjdelerinden istifade edebiliriz. Eğer biz onun ibadet örneğini biz tabi olursak bunun için de insan cihad etmek zorunda kendi kendiyle. Bazıları diyor ki biz 5 vakit namaz kılmaya çalışırız. Bu işte bir kendi kendine kandırmaktır. Eğer gerçek bir çaba varsa insanın içinden bir rahatsızlık olur. Mesela diyor ki Peygamber Efendimiz'e ibadete bakın nasıldı. O Hira mağarasına giderdik. Orada yılanlar ve yavaş hayvanların gelme tehlikesi vardı. İşte eğer bir taraftaki çekicilik çoğalırsa o zaman diğer taraftaki korku azalır. Bu bir kaidedir. Yani eğer Allah sevgisi artarsa diğer dünemi korkular azalır. Mesela diyor ki biz bazı hanımlar ki gündüz vakti bile bir yerlere giderken korkar ama çocuğu hasta olunca gece vakti bile daha tehlikelidir. Onlar korkusuzca o yolları kat ederler. İşte bundan anlaşılıyor ki sevgi o korkuyu azaltır. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Hira mağarasına gitmesi anlaşılıyor ki bir ibadet konusunda bir örtücük lazım. İslam'da binlerce kişi gitti ki o insanlar binlerce geçti ki onlar uzun cübbeler falan giymedi ve gösteri yapmadı ve ki insanlar onun büyük sufi vesaire zannetsin. Peygamberi Allah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir elbise, Allah'ın peygamberi böyle özel bir elbisesi yoktu. Hatta bir keresinde adamın biri Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ı peygamber zannederek tokalaştı ve saygı göstermeye başladı. Hazreti Ebu Bekir bunun farkına vardı ve
O kalkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstüne gitti bir örtü tuttu ve böylece sözüyle değil fiiliyle gösterdi ki peygamber budur. İşte insan Allah'ın gerçek olunca onun belli bir şekilde bürünmesine ve bazı tür tesbihler eline tutmasına, boynunu asmasına gerek yok. Böyle kimseler dünyanın köpekleridir ki gösteriş yaparlar. Allah'a talip olanları böyle şeylerden çok uzaktırlar ki onları, çünkü onlar halktan gizlenmek isterler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar bana peygamber etsinler veya bana tabi olsunlar diye hiç öyle bir isteği yoktu. Onun için o Hira mağarasında gidip gizlice ibadet ederdi ve hep orada kalmak isterdi. Ama Allah-u Teala kendi emriyle onu oradan çıkardı ve onun vasıtası nurunu gösterdi. Allah-u Teala bu nurdan bize istifade etmeyi nasip etsin ve ya Allah ibadetlerinden standartına yakalananlardan biz olalım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerçek manada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örneğine ve usvesine uymayı Allah-u Teala bize nasip etsin. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر